Ajahn Jamnian at the Angelus Center, June 8, 2005. Anger reveals the 5 aggregates. ตอนที่เรามาอยู่กรรมธรรมกรรมฐานนะที่เรานับถือพระเป็นอาจารย์ศึกไป4 องค์แล้วเหลือองค์เดียวเจออาจารย์พวงองค์อยู่สระแก้วยังไม่ได้ศึกตอนนั้นไป4แล้วขนาดว่าพระจะน่าจะเป็นพระหันนักเคร่งครัดทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างยังศึกไปได้กับเมียก็ได้ไม่มีศีล5เลยไม่มีศีลธรรมเลยศึกไปแล้วขี้เมากันบ้างนี่ในตัวที่ทำให้เราเคร่งหลังจากนั้นเราบอกต่อไปเราจะเคร่งทางจิตแล้วจะไม่เคร่งทางกายแล้วเลิกแล้วเคร่งทางกายคนนับถือว่าอาจารย์จำเนียนนี่เก่งนะท่านจำเนียนนี่ก็เรียบร้อยทุกอย่างนะไม่เอาแล้วเลิกกันเอาทางใจให้ได้มันอยู่ที่จิตพบอยู่ที่จิตแล้วอันนี้ที่วัดชัยนาวัดชัยนาข้างในห้องปิดประตูเอาที่ในกายในจิตแต่ฐานกายไม่ต้องทำแล้วชำนาญแล้วแต่ฐานจิตที่ยังไม่ชำนาญเลยปักลงมาในจิตปักลงในจิตให้รู้กันได้วันนี้มันมีอะไรอยู่นักหนาในจิตเราเดี๋ยวเขาแปลใช่ปักในจิต so he and this is recollection. He was recollecting all this incidents in his mind at the time when he was in Wat China and started to learn the 4 foundations of mindfulness. And when the red panty, when he saw the red panty and the lust arise, so he was recollect all this. And at the time, 4 of his 5 meditation teacher that he respected already left the robe and become a lay person, and one of them even broke the precepts and had sexual affair with other people's wife. So he said then he realized that he need to really shape up, and all this monks that he respect, they were very learned monks, very strict in their practice and conduct. So he decided that from now on he's going to be strict and practice applying the teaching into his mind, but not in any particular practices or conduct. And so he locked himself into the kuti and decided that he would penetrate the 4 foundations of mindfulness, in particularly the 3rd foundation, which is the citta, the mind, because he was very skilled already in the body, in doing the body parts. ทีนี้ดูฐานจิตเราชำนาญยตนะแล้วทีนี้พอดูฐานจิตกับฐานเวทนามันร้อนในห้องร้อนปวดเมื่อยคันหมดและกรรมเล่นงานอยู่เวทนากับจิตนี่แย่งกันอยู่เราจะเอาฐานจิตให้ได้ว่าทำไมมันอยู่ตรงไหนหาเรื่องนี้ได้ทำไมพระต้องศึกแต่ฐานเวทนาก็ดึงกันอยู่แต่โชคดีผู้หญิง2 คนที่เรานั่งดูจากนี่ลงนี้นะดูจิตในจิตแล้วที่ไม่เคยทำมาก่อนเมื่อก่อนทำแต่ฐานกายฐานจิตไม่เคยทำเลยไม่เคยทำเอาอธิบายตรงนี้ก่อนเราตั้งตรงนี้เขามาอยู่ในนี้แหละดูจิตในจิตแล้วก็ดู so he locked himself in the room now and was wanting to see the mind within the mind as the Pali scripture in about 4 foundations of mindfulness, but his attention was wavering between the vedana, the sensation, and the mind, and then something happened. เวทนากำลังแย่งกันอยู่นะเดี๋ยวไปดูเวทนาบ้างเดี๋ยวดูจิตบ้างเอาสติเอาแน่ไม่ได้จิตพุ่งซ่านรำคาญมากว่าจิตพุ่งซ่านรำคาญอธิบายตัวนี้ก่อนแยกกับจิตกับเวทนา so there was attention wavering, dividing between the sensation, the body is feeling sensation, and he wanted to focus in the mind, but then his attention would be pulled to see the sensation, and then so with that he didn't get enough focus, and his mind was agitated. ทีนี้พอผู้หญิง2 คนพูดพระอาจารย์ท่านจำเนียนองค์นี้นะหล่อที่สุดเลยเท่าที่เห็นมาน่ารักที่สุดปากแก้มหน้าตาน่ารักหน้ากอดหน้าตาเข้าหวานมันพูดของอะไรอยู่ดูนอกห้องนะเรานั่งในห้องนั่งดูจิตอยู่กำลังดูจิตอยู่โกรธมันทันทีแล้วว่าออกหามาบวชท่านยังว่าน่ารักกันตัวยังชอบนะมันยอเราวันนะยังชอบอยู่แต่มันออกหามาบวชแล้วโกรธสุดขีดเลยนี่จากน่ารักนี่หายเป็นโกรธเลยราคะหายตายไปโทสะล้วนเลยโกรธแล้วบอกอธิบายตรงนี้ดีก่อนเรื่องดูจิต So luckily, when he was fighting with the 2 and his mind was agitated, outside the room there was 2 girls, young girls talking, and he overheard the conversation because they are right in front of his room, talking about him.
and say, Ajahn Jamnian this is the youngest monk, the most handsome monk in this monastery. He's so cute, and his cheek is very beautiful, light skin, his eyes is very sweet, and he likes everything that he heard, except that then they continue that, he must be heartbroken from some girls. That's why he's so strict as a monk. He wouldn't look at me when he was walking arms around in the village. And then Ajahn Jamnian's citta turned into anger right away. He's really, really pissed off by hearing these comments about him. ตอนมันพูดเราน่ารักเราก็ชอบด้วยน่ารักจริงๆเราข้างด้วยข้างตัวเองด้วยคนน่ารักจริงๆเนาะมันพูดถูกนะ He said that when they were giving him a lot of compliment, he likes it. And he's like, yeah, I'm very, very cute, huh? พอเอาผักมาบวชโกรธสุดขีดแต่ทีนี้อย่าไปดูหน้ามาเลยโกรธมากโกรธทั้งตัวเลยลุกขึ้นเลยกรรมฐานแตกมาแล้ว So when he heard they talked comment that he might be heartbroken, he must have been heartbroken. He was so pissed off and at that time couldn't sit anymore. He got up and wanted to open the door and see, teach them something. นี่ไอ้คือมันเอาน้ำทิ้งเราก็โกรธอยู่แล้วแต่มันพูดยอเราอยู่ยังไม่โกรธมันมากมันยอว่าสวยอยู่แต่พอโกรธแล้วมันไม่ยอแล้วเลยไม่เอายอแล้วเลยไม่เอาแล้วอยากรู้อีกคนว่าหน้าตามอย่างไรไอ้คนนี้พี่พูดเราเห็นพี่พูดคนที่เรารู้จักที่บิณฑบาตประจำแต่คนที่สองมันเคยกันให้หาไม่เจอหารู้ไม่เจอเหนื่อยดิมันเหนื่อยเลยหารู้ไม่เจอหาเจาะก็ไม่ได้มันเหนื่อยมันสุดขีดมันเหนื่อยนะตัวสุดขีดเหนื่อยตัวสั่นหมดทั้งตัวเลยเห็นไม่ต้องไปเจาะรูมันเอาใหม่นั่งสมาธิดีกว่าจับไอ้ตัวนี้ความโกรธอย่างนี้ก็นั่งโกรธจะดูจิตให้เห็นนาทีได้จิตโกรธอย่างนี้มันก็ยังโกรธดีแล้วมันไม่หนีนี่ที่ได้ปัญญาที่ได้คัดแจ้งเงินธรรมะ And so he said he was so angry and wanted to see who was the other person who was talking because for the two voices he recognized one of them and there was another friend of this old person that he knew. So he looked around the room, trying to find any holes in the wall that he can peek down and see these two girls. And they've been circling around his kuti for a long time, wanting to see Ajahn Jamnian. And he told his story before last night, so I remember more detail. So he found that his body was really tired, exhausted by anger, and the anger is causing so much energy running in him, and he was trying to find some equipment to make holes in the wall so that he can see them. So finally he has a sati to think, okay, now this is anger and this is how I can practice. So he sat down and see the anger and say, anger, don't go yet, let me get to know you first. So he sat down and started to see and contemplating anger. เราจะลุกขึ้นจะบอกว่าขอบใจคนรู้ทั้งสองคนที่ทำให้รู้จักความโกรธตัวเองจะทำกรรมฐานให้สำเร็จกลัวมันจะหาเรื่องเราออกไปดูหน้ามันจะมีปัญหาอย่าไปพูดเองอย่าว่าแต่ศรัทธาสองคนนี้มากแล้วจากโกรธนั้นกลายเป็นศรัทธามันจะกราบไหว้ได้ทุกอย่างเลยเพราะทำเราดูตัวโกรธนี่ยังไม่ไปไหนยังอยู่เราจะได้ตามมันไปถูกแล้วมันหาตามไม่ถูกลงไปไหนเนี่ยความศรัทธามากในสาวสองคนเด็กสองคนนี้มาก So at that point his mind has a tremendous gratitude toward these two young lady who was the source of his anger because he said that this is that if he can see them at that point he would definitely bound to them because they help him be able to practice with his anger and in using anger of the object of contemplation, but he didn't want to open the door and otherwise it might be long conversation, so he sat and looked into his anger. ทีนี้เรานั่งสมาธิพระเจ้าพระจนมารอย่างไรนึกได้หมดนั่งสมาธิสองคนเราไม่ควรไม่รู้มันไปตอนไหนไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องแล้วแต่ขอบใจไว้ก่อนแต่เลยกันตามความโกรธชัดมากเลยเราพับครั้งแรกว่าญาณมันขึ้นมาจากนี่ในความโกรธมันปรุงจากจิตเนี่ยขึ้นไปสมองโกรธมากมันสมองมึนไปหมดเลยตัวยังสั่นอยู่ความโกรธนี่พอไปถามว่าทำไมต้องโกรธมันดูถูกจึงโกรธไอ้ตัวนี้ยังพูดได้นะความโกรธพูดได้นะ
มันผสมกับจิตพูดได้เลยเมื่อเราถามมาทำไมต้องโกรธเนี่ยญาณมันอยู่ข้างบนแต่พอมันตอบว่ามันดูถูกกูอ่ะมันสัญญาอ๋อนี่สัญญาขันหาดูถูกนี่มันดูถูกกูก็ต้องโกรธสิแล้วมึงเป็นใครอ่ะก็กูเป็นมึงเป็นกูเลยเดี๋ยวขอแปลSo he said he sat down and he noticed that the anger was cooking in his heart chakra and it sent a lot of command energy to the brain and the brain was so overloaded with anger also and it's very kind of shaken confused in a confused state overloaded with anger and he noticed that he has some sort of mindfulness that's kind of able to observe and investigate the anger. So he asked the anger, why do you need to be angry? And the anger said, and he said when he was asking the anger, he was coming from the jhana, from here, the awareness, the pure awareness. So he asked the anger, why do you have to be angry? And he said, because they talk badly about me. And it was, and then he noticing that that is the sanya, the memory inside of the heart that's saying that this is because they said this, it already passed, and then he asked also that talk badly about you, who are you? And this heart, this anger, and he said the anger can speak also because it's going in, it's combined with the citta, and the anger said, I am you.ที่เราถามมารู้แล้วไม่ใช่สองคนญาณตัวเดียวแต่มันที่มันญาณมันอยู่กับความโกรธมันตอบมันโกรธพอมันอยู่ตัวรู้มันไม่โกรธตัวรู้ไม่โกรธเอาแล้วพอแล้วทีนี้ซึ่งเราแยกจิตให้ห่างกันเอาญาณขึ้นมาที่ตาแล้วลงไปดูในจิตแต่ไม่ได้ม้วนกลับไม่ใช่อยู่เทิร์นมันตัวร่วมเปลี่ยนไปอยู่ที่จิตมันเปลี่ยนไปอยู่ที่จิตแล้วมันต่างกันยังไงคะอันเดียวกันไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวว่ามันด่ากูสัญญาอยู่ในนี้แต่ในนี้มันนี่ไม่มีสัญญาญาณข้างบนไม่มีสัญญาบอกว่าลงไปดูคือเอาตัวรู้อยู่ตรงนี้ลงไปดูที่จิตแต่ว่ามันต่างกับการที่เวลาบอกว่าไม่ยูเทิร์นเนี่ยค่ะปกติมันต้องยูเทิร์นเหรอคะมันยูเทิร์นไม่ได้เพราะญาณเดียวมันถอยหลังลงไปมันถอยลงไปเมื่อว่ารู้บนหัวไม่มีอะไรรู้ที่เท้าว่าไฟร้อนอยู่วิญญาณเดียวนะที่เหยียบไฟร้อนนี่กับตัวโอ้ยมันไฟมันร้อนที่เท้ากูยกเท้าออกไม่ร้อนนี่มันหายได้นี่เห็นไหมตาเดียวกันไหมสายเดียวกันแต่เมื่อพอเราถามว่าใครโกรธมึงเป็นอะไรมึงเป็นใครที่โกรธมันไปติดสัญญาว่ากูเลยมันด่ามันว่ากูออกหักกูยอมไม่ได้เลยเอาเราถอนขึ้นมาอยู่ที่ตัวรู้มันตอบแล้วมันหายไปหายมันอยู่ตรงนี้พอเอามึงตอบอีกครั้งมึงโกรธก็ทำไมเขาดูถูกแค่นั้นโกรธไม่โกรธได้มันดูถูกกูจักสีทำกันมันมาอยู่ตัวนี้มันมาตอบตรงนี้ทีนี้มันเหมือนกับว่าหนังตะลุงอ่ะนี่ออกตัวยักษ์นี่ออกตัวนางเอกมันพูดพร้อมกันไม่ได้นะไม่พร้อมไม่ได้นะนี่ถือนี่นางเอกในยักษ์นะกูจะเอามึงพาหอไปวรรณาการกูไม่ไปกับมึงเหมือนนางสีดากับทศกัณฐ์เห็นไหมแต่คนเดียวพูดคนทีแต่คนฟังว่าหนังสองตัวมันทะเลาะกันอยู่เลยยักษ์อุ้มนางหนีวรรณาการเลยนี่ยักษ์ชนะเลยนะแต่ว่าคนเชิดคนเดียวเอาเพื่อนอธิบายนี่แล้วพูดหนังอะไรหนังตาลงก็ได้หรือว่าอันนี้คนภาคหนังจะเป็นคนภาคคนเดียวมีคนภาคหนังเดี๋ยวพูดเป็นโขเป็นตุ๊กตาก็ได้ทั้งตุ๊กตาเลยหนังตุ๊กตาแล้วก็ so he said that in this conversation it made him realize that when his jhana asking the anger about this incident, the consciousness were traveling up and down, and it's actually the same consciousness that is playing a different role in two different locations. He said it like puppeteer. Puppeteer has maybe one person controlling two puppets, and this puppet is fighting with this puppet. So for the audience, it seems like there's two voices going on, but it's actually coming from the same person controlling this. But when the person used this puppet, this role might be a young, beautiful girl, innocent, so he would be playing the young, beautiful, innocent voice, and the puppeteer, when playing this puppet, maybe a bad guy, a bully, then he would use another voice and then, pretending to be a bully person, and then these two can fight and everything. อันนี้สองวิญญาณเดียวกันสองวิญญาณเดียวทำไมพูดคนนี้เป็นคนชั่วนี่คนเป็นคนดี
ทำให้มันทะเลาะกันเลยให้ดีกันหมดก็ได้นี่ทำให้ทะเลาะกันเพราะจิตมันเปลี่ยนเป็นไม่ดีเปลี่ยนเป็นดีเปลี่ยนเป็นญาณมันเปลี่ยนได้เปลี่ยนหัวเปลี่ยนท้ายข้างบนสะอาดข้างล่างสกปรกข้างบนสะอาดข้างล่างสกปรกฟังข้อนี้ก่อน So it's the same as this two is coming. This two spot that was talking to each other in his mind, his body and mind is coming from the same source, which is the consciousness. And sometimes he used the word yana, which is when the yana we in the past we've been associated yana more with the awareness and the knowing. And when the yana is here, he said when the consciousness is here, it doesn't have anger. So and when the consciousness is here, then it's getting into anger role. ตอนนี้นะว่าพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมพระสงฆ์นับถือพระธรรมกับพระพุทธพระพุทธเจ้าเป็นผู้ให้ธรรมนับถือสองอย่างชาวบ้านนับถือพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมเห็นตรงนี้ชัดเลยเรานับถืออกุศลเนี่ยตัวโกรธเนี่ยมันทำให้เรารู้ธรรมะนับถือมันอย่างแรงเลยคุยกับมันสนุกคุยความโกรธนี่สนุกดีคุยกับตัวเองเหมือนหนังสองตัวเนี่ยแล้วทำไมพอเขาว่าออกหักนี่มันออกกันทั้งโลกไปถือว่าทำไมเว็บมาก็กูเป็นคนบริสุทธิ์มาตลอดมันดูถูกเลยกูมาบวชไม่ใช่ออกหักที่มาบวชไม่ใช่ออกหักนะเราศรัทธาตั้งแต่เด็กๆมันไม่รู้เรื่องมันพวกไม่น่าโกรธอย่างต้องโกรธสิเพราะมันดูถูกเราเราไม่จะเป็นอย่างนั้นไอ้คนทิฏฐิที่มันโกรธมันแบบนี้เองเราเล่นกับจิตสนุกกันนี่ถามจิตทีหนึ่งมันตอบทีหนึ่งลงไปใครขึ้นข้างบนมาถามมันก็ตอบลงไปรู้ทันทีว่าจิตอันเดียวญาณอันเดียวกับญาณแต่เมื่อลงไปข้างในทิฏฐิอุปทานขันธ์มันรวมทั้ง5ตัวแต่พอหลุดมาก็มันมีตัวเดียวมีแต่ตัวรู้วิญญาณขันธ์ตัวเดียวแต่ถ้าลงมา4ขันธ์4ขันธ์อุปทานเมื่อเยือนญาณลงมันเป็น5ขันธ์ว่ารูปูปานาทานาขันโทเวทนาเวทนาขันธ์สัญญูเวทนาเวทนาขันโทวิญญาณขันธ์สัญญูเวทนาขันโทสัญญาทานขันธ์สังขารวันทั้งขันธ์ทานขันธ์วิญญาณเวทนาเมื่อวิญญาณไปรวมกันอุปทานหมดเลยเป็นอุปทานขันธ์เป็นตัวทุกข์เป็นอุปทานยึดมั่นถือมั่นทันทีถ้าไม่รวมไม่เป็นตอนที่เอายานไว้ที่นี่ไม่มีอุปทานขันธ์เพราะไม่รวมทั้ง5มันเป็นไม่ได้ที่อาจารย์เอาไปนี่ก่อนที่เราถามมันลงมาที่ขันธ์ทั้ง5นะขึ้นมาที่วิญญาณอันเดียว So he said that this is incident he started to really appreciate in the taking refuge in Triple Gem, because in Triple Gem the Buddha was asked who else he could look up to, and he said he would look up to the Dhamma. And as the Sangha look up to the Buddha and the Dhamma, and he said, this is the Dhamma showing up to me. The anger is the Dhamma, and he learned so much, a great deal. So he was really saying that part, and he continued the story of how he was talking and learning from this anger. He would go, and it became so clear to him that he can talk to the anger because when his consciousness is here, it's just the knowing is coming from wisdom. When it's going to the mind, location of the mind in the heart chakra, the consciousness is imbued with all the anger, and basically it's imbued with the other 4 aggregates, with the body, the feeling, sensation, the past memory, and with the proliferations all in there. And so he would asking the anger, like, why do you have to be angry at that, what they said to you? You know it's not true. You didn't have a broken heart. And the anger would say, and that is inappropriate. I take rope because I have a strong confidence and faith. I really want to be pure and be a practitioner ever since I was young. They shouldn't say this to me, and it's like big pride showing up, and atta and the self, and he would come back here again and start asking the anger question again, and he found that he can travel, he can send his consciousness through these two spots, and having and each spot has different outcome. ตอนนี้เราเรียนธรรมะกับตัวโกรธเรียนธรรมะกันแล้วเรียนธรรมะไปดอกกันแล้วกับตัวโกรธมันยังอยู่มันไม่ไปมันอยู่ได้นานมากไม่ไปถามมันได้รอธรรมะเนี่ยรูปังอนัตตารูปไม่มีตัวตนเอาแปลคำนี้ก่อนรูปไม่มีตัวตน So he said we were learning the Dhamma from the anger, and it lasted a long time, and then he moved on to the teaching, said that what he learned, he's saying something like รูปุป
ปานานคันโต รูปไม่มีตัวตนรูปังอนัตตารูปไม่มีตัวตนรูปังอนัตตารูปไม่มีตัวตน so the rupa the matter is doesn't have substance or doesn't not self รูปโปปาทานขันโธรูปมีอุปาทานเป็นตัวตนได้ but matters or rupa has attachment and that bring the self into it รูปปัญจหิทังภิกขเวอัตตาเมื่อปัญจขันธ์ทั้ง5มารวมรูปเป็นตัวตนรวมกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นคือเป็นตัวตนเอาใหม่นะคะรูปปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอันนู้นนะท่านคนบันทึกตัวนั้นเลยนะรูปปัญจหิทังภิกขเวอัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปปัญจขันธ์เป็นตัวตนเพราะรูปมารวมกับขันธ์รูปมารวมขันธ์กันทีรวมขันธ์4มันเป็นขันธ์5เลยรูปก็คือร่างกายเนี่ยรูปภายในภายในจิตเราถามในจิตอยู่ถามในจิตอยู่มันไม่รู้นี่ไม่ใช่นี่รูปมนุษย์So when matter come together with the other four aggregates, then arising the self. เวทนาอนัตตาเวทนาไม่มีตัวตน Feeling sensation is not self. เวทานุปาทานขันโธเวทนามีอุปาทาน But in feeling there is attachment. เวทานุจะหิพังภิกขเวอัตตาเวทนามีตัวตนถ้ารวมกันทั้ง5when feeling sensation is coming together with the other four aggregates, then there is self. สัญญาอนัตตาสัญญาไม่มีตัวตน So mental memories, perceptions is not self. สัญญูปาทานขันโธสัญญามีอุปาทานอยู่ที่ไม่มีตัวตนมีอุปาทานอยู่ But sanya or perception and memory has attachment or upadana. สัญญูจะหิทังภิกขเวอัตตาสัญญามารวมกันเป็นตัวตนอุปทานขันธ์อุปทานขันธ์ So when sanya or perception memory comes together with the other four aggregates, then there is self. สังขาราอนัตตาสังขารไม่มีตัวตน So mental volition and proliferation is not self. สังขารูปาทานขันโธสังขารมีอุปทานขันธ์ The mental volition or attack and proliferation has the attachment element. สังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตารวมทั้ง5สังขารเป็นตัวตน When mental volition comes together with the other four aggregates, they become self. วิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่มีตัวตนเมื่ออยู่ข้างบน Consciousness thus is not self. สัญญูปาวิญญาณุปาทานขันโธวิญญาณมีตัวตนวิญญาณุปาทานขันโธวิญญาณเนี่ยมันมีอุปทานวิญญาณมีอุปทานมีอุปทาน So consciousness has the elements of attachment in it. วิญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาเมื่อวิญญาณรวมทั้ง5เป็นตัวตน When consciousness come together with the other four aggregates, then self is arise. พอมาถึงวิญญาณเราอยู่ข้างบนนี่ไม่มีตัวตนลงไปอยู่ในขันธ์ทั้ง5หรอกพอรวมปั๊บเป็นตัวตนทันทีเลยวิญญาณกูเนี่ยมันดูถูกกูนี่มันแกล้งกูมันด่ากูว่าเราไปอยู่ทักพักก่อนเนี่ยมันทำอะไรกันมันอุปทานทั้ง5ว่ากูทั้งนั้นเลยทั้ง5อย่างมันด่ากูดูถูกกูมาบวชด้วยศรัทธาเดี๋ยวกูอยากขึ้นไปก่อนมันด่าได้บอกมันโกรธคนนั้นโกรธคนนั้นอยากดูหน้าคนนั้นอ๋อไอ้ตัวนี้เองวิญญาณมันยังรู้อยู่ข้างในเลยขึ้นมาอีกทีก่อนหายไปแล้วตัวนั้นไอ้ตัวโกรธหายไปแล้วอันนี้ยังอยู่ตัวโกรธยังอยู่อีกแต่มันขาดวิญญาณเป็นผู้ไปสนองให้ทำเป็นตัวตนขึ้นมาได้เพราะว่ารูปการทำไม่เป็นตัวตนไม่ได้เวทนาสัญญาสังขารเป็นไม่ได้พอวิญญาณเข้าไปรวมมันเป็นตัวตนเลยเหมือนเราเข้าอยู่ในวิญญาณเข้านั้นเป็นตัวตนนั้นทันทีเลยมันต้องรวมทั้ง5เมื่อแยกมันหาไม่ได้แต่ว่าเมื่อมาร่วมก็เกิดขึ้นนะครับข้อนี้ให้ดูดักตีก่อนว่ารถมารวมทั้งคันเลยวิ่งได้แต่พอถอดรถวิ่งไม่ได้วิญญาณวัฏฏรรมขันโตข้อนี้ก่อนสุดท้ายข้อสุดท้าย He was saying the last one is very very important. The consciousness is not self, but when the consciousness is come together with the other four aggregates, then self arise. And so he found that when his consciousness is abiding in the emptiness form, it's not together with the other four aggregates.
So it's just consciousness, and when it come with the four aggregates, then self, me arising, and then there's a sense of they was talking bad negative about me, and I need to straighten this out, and so I and me is big. And he said when he found that when his consciousness is come up in the pure knowing space, then there's anger in here, there's memory in here, but without consciousness, there's no self arising. เมื่อรถประกอบเขาตั้งคันแล้วเดี๋ยวผมถามเมื่อรถประกอบตั้งคันแล้วเนี่ยคนขับเนี่ยรถวิ่งได้วิญญาณนี่ตัวสำคัญไปเป็นรถวิ่งได้เลยเพราะคนขับอธิบายไม่ถูก So he said when a car is manufactured, everything is ready. It is there, but without the driver, the car cannot move forward. When the driver come in and sit in the driver's seat, then the driver and the car can all together go. The driver is like the consciousness of the car. ขันธ์ทั้งห้าวิญญาณเป็นผู้ขับเคลื่อนวิญญาณเป็นผู้ขับเคลื่อน So in our five aggregates, is this the consciousness that is served as the driver of all of the five aggregates? เมื่อเรามาอยู่ข้างบนมันว่าแล้วไปโกรธเขาทำไมบอกถามว่าโกรธเขาทำไมพอถามปุ๊บวิญญาณไปรวมขันธ์ทั้งห้าลงไปเลยลงไปถามลงไปถามว่ามันดูถูกกูอ่ะมันรวมทั้งห้าเลยมันดูถูกกูอ่ะเวทนาตอบเลยมันดูถูกกูอ่ะไอ้ตัวโกธะมันตอบมันดูถูกกูเลยโกธะว่ามันดูถูกนี่กูไม่จะเป็นมันยังพูดทีอ่ะนี่ทีมันเอาประทานมาอยู่นั้นหมดแล้วครบเลยครบละเอียดเลยทีครบทั้งห้าแล้วครบทั้งห้าขึ้นมานั่งใหม่มาดูใหม่แต่ว่าการดูเนี่ยต้องช่วยดูกรรมฐานด้วยเวลาหมดแล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะถ้าขอแปลก่อนแปลตรงนี้ก่อนแปลตรงนี้ก่อนso the consciousness is the same thing when the consciousness is here is in it doesn't get attached with all the five aggregates, so no sense of self because the other four aggregates is in the heart, so it has the wisdom. It asks like, why do you have to be angry at them, and then the consciousness go back into the heart area, combined together with the other four aggregates, and the anger causing the consciousness to say that these people were talking negatively about me. And so he said suddenly there's already a self-generated because the consciousness is like the driver of the car. When the vehicle is left in here, it doesn't work on its own. อย่างนั้นตั้งหมายว่ารากนี่เป็นวิญญาณตัวนี้เป็นจิตนะอันนี้เดี๋ยวว่าเปรียบมันจิตอยู่ตรงหัวใจตรงนี้นี่รากนี่เป็นจิตนะเมื่อเราอยู่บนนี้ถามว่าโกรธเขาทำไมตัวนี้ถามพอยานไปถามในนี่โกรธก็อยู่ในนี่แล้วยังอยู่ในจิตอ่ะยังโกรธอยู่อุปทานการนะยังโกรธยังไม่ดับทีพอลงมานี่ปุ๊บไอ้ตัวนี้หายหมดแล้วข้างบนหายหมดแล้วมันไปอยู่รวมกันในนี้มันตอบว่ามันดูถูกกูอ่ะกูไม่โกรธได้ไงSo he was giving that analogy comparing to the flower that he'd been teaching in the last couple of days, that it's like the heart is like the root of the flowers. When the knowing is in the top of the flower, it's like the mind in this spaciousness space. It has wisdom. It will ask like, why do we have to be angry at them? And then suddenly the consciousness jumped down into the root of the flower together with the other four aggregates, and it's proliferated right then that they talking badly about me, and we had to do something, and then when the consciousness come down to the root of the flowers, there's no more wisdom on awareness, the space out here that's gone. เมื่อลงอยู่ในขันธ์ทั้งห้าที่อธิบายไม่มีปัญญาเลยอุปทานทั้งนั้นเลยวิธีปฏิบัติแยกให้หัดแยกให้เห็นกระดูกอย่างนี้ตอนนี้ญาณอยู่ข้างบนหมดแล้วถ้าเห็นอย่างนี้ญาณไม่อยู่ข้างล่างแล้วมันอยู่ในจิตแล้วญาณนั่นแหละ When the consciousness vijnana is in the with the khanda, the five aggregates, then there's no more wisdom. There's just all ignorant attachment, clinging. So he said the way to make our consciousness in the wisdom, in the spacious this area,
when you look at this วิญ skeleton, ญาณังอนัตตา naturally your mind let go วิญญาณไม่มีตัวตน and have spaciousness arise. ญาณตอนนี้เท่าพระอรหันต์เมื่อเท่าพระอรหันต์ ค่ะ เท่าพระอรหันต์ When แต่ we อย่า are ลงไป looking ข้าง at ใน this นี้ and there's no more other thought coming into the mind, the quality of our knowing, consciousness is equal, is as similar to of those who are the arahants. เอาเดินจงกรมจับให้ได้วันนี้จับให้ได้ ค่ะ ถ้าญาณอยู่นี้มันนึกถึงบ้านนึกถึงอดีต ค่ะ นึกถึงครอบครัวนึกถึงเพศทุกอย่าง ค่ะ เพราะญาณอยู่นี้มันไม่มีอะไร So today, when you go out for walking meditation, I like you to be very distinguished, be able to distinguish between these two places. When the consciousness is down in the bottom to the root of the flower, is thinking of home, is thinking of work. Please stand. Sorry. So it's thinking of work. It's no wisdom at that point. And when the consciousness is in the higher place, then there's wisdom, there's spaciousness, there's clear seeing. ก่อนที่ดูกระดูกเนี่ยนะให้อย่าสงสารอาจารย์จำเนียนสงสารธาตุสี่ร่างกายขันธ์ห้าอยู่ข้างในด้วย จะเกิดทุกข์เกิดขึ้นให้สงสารทั้งหน่อยยืนดูกระดูกแล้วก็เดินจงกรมหลวงพ่อจำเนียนจะไปเอาน้ำไปปล่อยสังขารมันเดือดร้อนแล้วมันจะเพี้ยนตรงนี้เลยเป็นพานตรงนี้ไปแล้วเธอบอกเขาดูไปเลยแต่มันไป So he wanted to go seeing our skeleton and seeing the skeleton and have pity to our 5 aggregates, and that it's also the source of suffering also. And he said, you don't have to have pity to my 5 aggregates. I need to take them to the washroom. So I guess it's a period walking meditation. Yeah, we can do. Maybe just to add a note about the 5 khandhas for those that know them and those that maybe aren't as familiar. So the 5 khandhas are, we usually say that these khandhas are 5-fold, and that they are come together, collectively together, they make up this body and mind. So his analogy of the car and the parts of the car. So if we take the car apart, there's really no car. There's parts of a car. Or we can say this is a carburetor, this is a wheel, this is a steering wheel, an engine, whatever. So it's when they come together that collectively that we have this idea of me and mine and the self. So rupa is usually translated as form, materiality, the physicality of the body. So like this is a Buddha rupa. So that's a form of the Buddha. So when we think of rupa khandha, we think of all the physical aspects of the body and the physical body. The next is feeling and Vedana. And Vedana is usually translated as feeling and of 3 types: pleasant, unpleasant, Sukha Vedana, Dukkha Vedana. Sukha is usually pleasant or happiness. Dukkha is unpleasant, unhappiness. We use it as suffering. And then neither pleasant nor unpleasant feeling. So it's of 3 types, kind of a neutral feeling. The third, sanya, and sanya is a very interesting word, and we usually say perceptions, and it's 5 kinds of perceptions, perceptions of different sense bases. But also in Thai, it is also translated sometimes as memory. And so, and Luang Por has often talked about sanya being the storehouse of all of our experience, not just this life, but where past life experiences are stored. The 4th, sankhara, is a very interesting word and used differently in different contexts, but sankhara is usually translated as mental formations or sometimes karmic formations. And it's really the kind of the willfulness, that moving aspect of the khandhas that keeps things going. And the last, vijnana, usually consciousness, is kind of which kind of holds it all. And so, between these 5, they're interrelated. And so when he was just giving the teaching now, as they are separated, by itself, the body, there's no self. But when it comes together with the others, back to the analogy of the car, then, it's me, it's Joseph, it's Debbie, it's Am, it's whoever, and so on.
Okay, well, thank you. On that note, can I add one more thing? There was a term that he used a lot, and I think a couple people had come to me with wanting some clarification. The citta, which is a lot of time translate as the mind, and it's just in the location that when he said citta, he talked about the citta in the consciousness in this location of the heart area. And it's the combination of the consciousness together with all the other aggregates, particularly the sankhara and the sanya, and that is citta. And then another term, the jnana, which he used a lot more associated to this area, and so to understand that the jnana and citta are actually the same thing, but it's two different names when the consciousness traveling in two different locations. And jnana is more so associated to the consciousness when it's in spaciousness, emptiness, space, when there's more space for wisdoms to arise and not attachment, clinging. And I've noticed that in translation, when I first heard this word and was talking in Spirit Rock, I was sometimes referring to jnana as pure consciousness or pure awareness, and now we start using the word the knowing. So just please... all of these words are just trying to point to experience and within our body. Sati Mahasati Anatta. Yeah. บอกตอนจบนะ Sati Mahasati Anatta. Okay. So it said Sati Mahasati, mindfulness and great mindfulness are anatta, non-self. เดินจงกรมค่อยมาถามต่อ 20 นาทีนะครับ 20 นาที 20-minute walking meditation เดินจงกรมใครเห็นญาณอยู่ที่นี่รักษาได้หรือไม่แล้วไปดูจิตได้หรือไม่แค่นี้สองอย่าง So anybody in the during the walking meditation the experience of the jnana, the knowing that he's talking about, or those are the two. The one. The other one. Yeah. สองอย่างนะ สองอย่าง So yes, and the other one is, were you able to use the jnana to look into the citta? ถ้าเห็นอยู่ข้างบนนี้ญาณอยู่บนอันเดียววิญญาณเดียวถ้านึกถึงบ้านครอบครัวนึกไปโน่นไปนี่ลงในจิตแล้วเข้าไปในจิตแล้วมันเข้าไปหาสัญญาเนี่ยอดีตครอบครัวเดินไปกูกลับบ้านนี่พอกลับบ้านในบ้านเรามีบ้านเรือนมีทุกอย่างมันบันทึกไว้ในนี้แล้วในจิตบนบริมันมีอยู่แล้วภาพถ่ายมีเสร็จนะกล้องถ่ายมันทำมาก่อนด้วยนักวิทยาศาสตร์นะถ่ายพับติดในจิตเลยถ่ายพับอย่างนี้ติดเลยให้ถามก็ดีไหมคะว่าเขามีใครพอแยกได้บ้างไหมใช่ใครบ้างที่แยกได้ So also who was able to make the distinction, he's making a good clarification, I think, to help for those that still may be a little confused between the images he's showing us in the picture, between the citta and the higher, the knowing in the upper part of the body, the third eye area, as we've been talking about. And what he just said is that as soon as the knowing goes down in the citta, that it's very easy then to get caught up with all of the aggregates, so the memory, the proliferation of the memory, and so on. So his question being, were any of you able to make that distinction and sustain the clarity from here where it's not proliferated and it's free from the attachment of me and mine, and then going down here, so memory, say, of home or what's going on in your family or something that is personally kind of happening at the moment that is there. That was anybody able to make that distinction? Reese? Yeah. Well, yes. Yeah. Yeah. ยกมือกันหลายคนไม่ใช่คนนั้นก็มีค่ะไม่ใช่เมื่อได้แล้วต่อไปเอาอย่างนี้เมื่อยานที่นี้อยู่นี่หัดดูไปในจิตบ้างในเวทนาบ้างแต่อย่าพอลงไปเวทนาว่าหนาวเนี่ยเห็นรอบตัวหนาวอย่าถือว่าเราหนาววันนั้นที่หยุดที่พักกันเรายืนกันให้ทำกรรมฐานกันของผมทำเราทำได้ว่าหนาวอยู่รอบตัวแต่ข้างในมันเดินได้คล่องหมดมันไม่หนาวเลยเป็นอนัตตาแต่คนอื่นทำไม่รู้ว่าเขาทำได้หรือไม่ว่าโอ้ยกูหนาวจังวิญญาณมันอยู่กับหนาวแต่ท่านนึกว่ามันหนาวอยู่รอบตัวแต่ไม่มีเราเลยนั่นคืออนัตตาไปไว้กับป้าคนนั้นเลยก็ขอให้ทำกันเดี๋ยวทำกรรมฐานมันหนาว
พอยืนถึงถ้าคนไหนรู้กูหนาวนะคือไปในจิตแล้วถ้าคนรู้หนาวอยู่แต่ไม่ใช่เราหนาวมันอยู่ที่ญาณแล้วมันแค่นั้นเองมัน2 อย่างแค่นี้เองแต่ในรูปในเวทนาก็เหมือนในรูปก็เหมือนกันในเวทนาเหมือนกันในอยู่ในพุทธขันธ์5กับสัญญาด้วยถ้าเทียนฐาน4นะฐานกายวิญญาณเข้าไปท่องเที่ยวแล้วไม่ติดว่าตายตัวเราเรียกอนัตตาฐานเวทนาท่องเที่ยวเวทนารูปไปโดยนาแล้วไม่ติดอนัตตาฐานจิตเข้าในจิตแล้วไม่ยึดถือเป็นอนัตตาฐานธรรมรูปธรรมนามธรรมที่ว่าขันธ์ญาตนาธาตุที่พูดถึงรูปเสียงรสสัมผัสเนี่ยก็เป็นอนัตตาหมดเรียกว่าเข้าถึงอนัตตาในขันธ์5หรือในธาตุในธาตุหรือเข้าถึงขันธ์5ในสติปัฏฐาน4แต่ถ้าเข้าเป็นรองหมดอัตตาหมดกระทำอัตตาเป็นอนัตตาเท่านั้นนึงวิปัสสนาไม่มาก So this is a great opportunity to further develop or refine that practice for those that are able to see that, make a distinction, and for those that cannot or have not yet to also to develop it further so that we can use it as a way of kind of testing. So as we go into either the feeling, here he's using an example of feeling and talking about I believe it was at Spirit Rock when he was wrapped up in it when it was cold. ค่ะไปอยู่ตามสวนสาธารณะตอนวันที่จะมาที่นี่ค่ะไปหยุดยืนอยู่แล้วก็ทุกคนก็ยืนใต้ต้นไม้แล้วก็เราบังอันบอกว่าให้ญาณอยู่ที่นี่นะมันหนาวอย่าถือว่าเราหนาวโอเคอย่าถือว่าเราหนาวทำ2 อย่างนะมันหนาวอย่าถือว่าหนาวส่วนอาจารย์นี่ตั้งปุ๊บเราชำนาญใช่ไหมตั้งนี่วิญญาณเดินตลอดไปถึงปลายเท้าเลยแต่ความหนาวอยู่ข้างนอกไม่เห็นเราหนาวมีแต่หนาวนี่ก็อาจารย์ทำชำนาญแล้วแยกได้ว่าเวทนาไม่ใช่เราเอาอธิบายนี้ก่อน So the example when being cold and was standing with a group of people in the cold, what was it, Spirit Rock or somewhere? In San Rafael. Yeah, in San Rafael. And so that he was able to the distinction, the subtleness between being cold and there just being cold. Does that make sense? Being cold, and just the quality of coldness, maybe a little better way to say it, is very subtle. And so being able to use that eye of knowing to make that distinction. So the subtle difference, it's almost, and this is my explanation, two sides of something, not necessarily a coin, but on one side is self with attachment, with identification, with I'm cold, but then with the insight, and this is where Vipassana is immediately manifesting, is there is just cold. So there's this distinction, it's not my cold, there just is cold. So the body is cold, the weather is cold, it doesn't matter, there is coldness, but there's no one there to attach to the coldness. Therefore, I am not cold, or there's not an I to be cold. So it's a very subtle distinction, and with mindfulness, great mindfulness can be able to make that distinction. And that is a way, it's encouraged that we can refine our practice in any particular aspect of the khandhas, whether it's a memory, a feeling, formations that we're creating, we can use it in that way through the sense bases and so on. As long as we can reflect and use that we will be able to penetrate to the true nature of it, that it's really not to the nature. Instead of atta, it will be anatta, without self. Yeah, by a couple of things about this self. Before the break, we were talking about when the consciousness descends into the citta, then self arises. The first part of the question, doesn't that mean the idea of self or the sense of self rather than self? Because we always say it's not self. Yeah. But I'll ask. Yeah. And then the second part is when the consciousness is centered here. Apparently there is awareness, because there's awareness of coldness, whether we are involved with cold or we say, not saying I'm cold, shake and all that, but just there is coldness. So there is thought going on of some sort. Isn't that true? I mean, a thought that there is coldness.
when one is in this, when the consciousness is in center. Let's take one at a time. Okay. อันที่แรกเขาคำทำสองอย่างนะครับอันคำถามอันแรกนะครับเมื่อมีความรู้ทั้งอย่างข้างบนนี้มีความรู้แล้วก็ลงไปในจิตทีนี้มันเกิดขึ้นมันเป็นอัตตาแต่ว่าที่จริงก็มันอัตตาไม่มีอยู่แล้วแต่มันเป็นความรู้สึกว่ามีอัตตาใช่หรือไม่นะครับถูกต้อง yeah so the first part correct it's the idea of that อันที่สองเมื่ออยู่ข้างบนนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าหนาวเย็นอะไรก็ตามนะแต่เขายกตัวอย่างว่าความหนาวนี้ยังมีความคิดอยู่หรือว่ามันเป็นตัวรู้อย่างเดียวว่ารู้ว่าหนาวอะไรหรืออันนี้มันเป็นตัวรู้ที่ว่าไม่มีอย่างอื่นหรือว่าปรุงมาแต่งนะครับมันไม่ปรุงไม่ต้องคือมันรู้ล้วนๆนะครับหนาวรู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียวไม่ปรุงว่าเราเป็นคนร้อนเป็นคนหนาวมันรู้เฉยๆแต่ถ้าตัวนี้ชำนาญมันลงไปข้างหนาวมันชำนาญอีกฝึกตัวนี้ชำนาญให้อยู่ได้นานให้ชำนาญลงไปกลางมันไม่หนาวหรอกในร้อนนะไม่ร้อนในเย็นไม่หนาวไม่หนาวถ้าฝึกไม่ได้ลองนี่ทุกของมากหนักแล้วปวดร้อนอดอยู่ไม่ได้เลยพูดง่ายๆอันนี้ก็ความญาณนั้นความรู้ล้วนๆนะมันขันอื่นมันไม่มารวมนะครับใช่ไหมครับ Okay so that knowing that and here I think where Am's term pure consciousness would be applicable so the other khandhas are not present it's like pure knowing so there isn't thought there isn't anything else it's just pure awareness if you will if we can use such a term so it's just the presence of the knowing without it's only when it goes down and he said that so we want to develop that and make it very strong and as it's with that strength then when we go into the citta like kind of an elevator goes down to the citta then the other khandhas as they arise and they're exposed that it can see through those much more clearly it has the strength or the power if you will to do that แต่เขายังไม่จบเราจบก่อนด้วยพร้อมเลยHe says you may not be finished but it's time to eat เรื่องคุณไปก่อนเธอจบเอาเองก็แล้วกันแต่ฉันจบก่อน